Apot le letek engnek hing hang tha. So hello everyone, welcome back to my YouTube channel Arun Ejang Family. So donmar atum, pini abangke kadokave sitame chinilo mate dei, a-title mate a-thumbnail kelang pen sitame, lasi pini ke December 20, lasi Karbi Anglong YouTuber meet up donmar atum, neli tame kedo neli aphan che-ready et ya. Dress sitame chinghang lap aya laplo, lasi donmar atum kadokave sitame chetong lonang, lapen donmar atum nanglitum labangso video pini ke kecheng ke nanglangdun thorna pipon ma putangte interesting pikji, athe Karbi Anglong YouTuber do-an akimi no aban no kadokave sitame chetong lapu mati dei, lasi neli sitame pining si first time nang ke-meet up dun, lasi neli sitame YouTube ne channel sitame subscriber komhek sitame chetong dunlo pining abangke, lasi me labangso video nanglitum nanglangdun thorna lapen channel abangke kadokave sitame subscribe back non dei, donmar atum, lapen pini abangke interesting pikji, lasi a-video abang kelang nangpajutdun thorna, lasi nang bar ko kulo nang ke dei ho. Donmar atum non abangke dak nangli ejot et lo yo, nangli ejot et pen dei non abangke kitun kedang lok lapen chetong et lang ma hedi, lasi non chetong lok ma yo, dopik an la chetong yo la. Sob kadokave an sitame YouTuber angse lo yo, pu abangke Vishal Vlog lo yo, pu non han tun bomlo, labangke athok lo dei. Lalo. Hong lok lok lang. Mane hedi bang lang. Welcome to people along. Itu kan NG Pansi pachini ponlo. Hi guys. Yo, to mabo donmar atum daksi yo non I card pibom yo. Non abangke I card channel ko ini sitame non pu sir atum abang. I card channel dei. Channel lo, neli kelongle penang. Pining si first lang dei. Neli ta lo first lang dei. First lang. Fifth Karbi Anglong YouTuber Meet Up today, 2024. Pining abangke ningkan pho kechok. Ningkan pho kechok. Mo Golden Jubilee ko dari ni tu dai kum. Ano sa. Ani na cheta. Ini abangke. Mo Golden. Donmar atum, non abangke I card channel lo ya dei. Subscribe noi ko. Subscribe. Ne, Jirpo channel. Ne along na, laso Jirpo channel nang subscribe non ne. Jirpo na, labang subscribe non dei. Koson na. Neke Hindi pensi bonai dunlo ko, ne amen ke Kul Prasad Nirol alo ne channel amen ke. Hindi pensi lake vlogs bonai dei. Neke Karbi mati dei, lasi Karbi pensi vlogs bonai do. Mesen lo ko. Subscribe non dei ho. Dei ko. Subscribe noi lapan. Sokta I card do lap dei, yo, pakka lang bo, koson lo, ning arong klang lo ma? Arong klang lo, pakka lo, enjoy lo. Besar ke mana ya, besar. Mane monit vangbom nang mati dei lasi, non along solong si ako dak abangke program cheng kono mate cheng kilang nang si monit vangbom aja bom nang si dei. Hapu abangke kitun kedang lok lo hapu abangke. Sitame pini si first time lang mane dei, YouTuber meet up nangkachetong dun hela. Kadokave sitame labangso video nangtum nanglangdun thor donmar atum, lasi a-video abang ding uthai dei lasi. Kadokave sitame kelang. Chetong, nangchetong non apot, methang methang apor nangchepidun pen, lapen ke news atum aphan choro parpiklo. Mas alangli alo buka bike, lasi kadang tadi ya sini, tadi tadi ta. Choro parpiklo, lapen bike hai lo. Lasi alangliphan sitame kadokave sitame ase ke tadi choro bike. Harmony Bey kehai, lapen Mukrang Bey kehai, Thengtom Tisso kehai. Lapen kadokave. Neliphan si nanghang-iklo seta neli ahin pen abangke subscribers ta ongmu chotpot, alangli to advisor ta ahin pen le pangthan nang, nelitum ta langdunpo. Neli ahin pen si choningrilo. Advisor kehai ingthanpo, nelitum ta ingthan nangkraipo. Pen Karbi Anglong YouTubers Meet Up ingdeng phru a-cake kangthanlo. Cake yo dei, cake, pining. Alangli henlo apor lang dei, kadokave sitame asing kita dari jada dikha. To tangte alangliphan le apor pilonang, kadok. Neli abangke kopi content si semar pulo tangte asapso chehek pen pachinipo. Neli ke lapuson keduk kelak atum aphan dei, lapuson kerap kepajir. Hem kekimpi, mate choi piri, dordi pupri, ason son si neli abangke un-an kepadorji aphan si bor-iponlo. Hi guys, my name is Kul Prasad Nirola और मेरा ना, मतलब, फर्स्ट टाइम मैं इंट्रो दे रहा हूँ और यहाँ मैं फर्स्ट टाइम मैं आया हूँ और आप सभी को बताना चाहता हूँ, क्या बताऊँ, मुझे भी पता नहीं गाइस, पर मेरा चैनल का नाम है कुल प्रसाद निरोला और मेरा सब्सक्राइबर है 2.9K। छोटा मोटा सब्सक्राइबर हो गाइस। Chehang chuli tholo dak Hongjai along vang pen chepachiniji aphansi neli ahin pen apor ponpo. Pokore bonebo free free bone. Ha? Pokore bonebo free free bone. To aphrangsi kadokave aphan sitame dak pini Karbi Anglong YouTuber meet up along kachetong an sitame, neli ahin pen kardom pajirlo de ho, kardom. Kardom. Neli men lake Arun Rongpi, lapen ne kevang ke Diphu Taralangso Sarthe Singnar arong pen, lapen ne YouTube channel amen ke Arun Ejang Family pu. Lasi kadokave sitame nang support dunpo pusi ning thelo, lapen ne channel lake subscriber pulotangte 3K subscriber avelang nonsi, lasi kadokave tame nang support po pusi ning thelo, lasi neli lamthe la-an si ingtonkoklo. Arun Ejang Family. Choro parpiklo, alangli YouTube channel Arun Ejang Family. Alangli YouTube channel subscribe tang thode de. Aphrangsi anuttin aphan ta kardom pajirlo. Men ke Juta Rongpipi, neli YouTube channel men ke Juta Rongpipi Arts, ne mostly ne content abang ke art si kori hedi. Art, lasi pini ne ning chethelo Junu Vlogs aphan piji pusi mathalo he, van ta van-etlo yo. Ta ning oilo nangdundetlo, lasi laso nong-e neke busy apotsi commission do ti apotsi di chetong apor ave, lasi ne non chiningri, ik Mukrang bik et aphansi laso nong-e nangdengji aphan chiningrilo, mo thonam tha. Wow. Wow. Lasi alang nanglitum ta kadokave chinilo kati, alangli ke art thek tu. Lasi athik ave non ta komat niphai pangthek kang-etlo thai mane, mo art na ta thek. Lasi mo ko kun. Kardom ya, kadokave aphan tame. Kardom. Pen neli channel aphan amen abang ke lake Vishal Vlogs pulo, lapen neli page tame do, Facebook page hedi, Vishal pu malo haladak Facebook page abang ke. Kangtung pini ladak ilitum ingdeng pho Karbi Anglong YouTubers Meet Up kepaman pon along, di dorde phophe nangkacherapdun atum aphan abang ilitum pini pon ni. Lasi nanglitum aphan kadokave sitame youth. Kardom kadokave ta. Kardom. Neli ke music ahin he, lun ahin si YouTube ta do. Henry and Clear pu, nelitum banghini duo band he. Akimi lang. 2022 aningkan si nelitum ke form he. Lasi lun doji, arju humri dam iktha, sok atum ta. Kadokave aphan sitame chuning pen sitame neli pangcheng kedun, lapu YouTubers Meet sitame penang abang ke ingdeng hini. Ason lo neli jongjong abang ke second time lo ya. Penang an atum tame arje, akimi tame theklonglo, ingsamlo, mesenlo. Anso se cherap cheto pen Karbi Anglong YouTubers tame achethe pading nangpo, pangtang nangpo. Amen ke Songjali Ninglengpi pulo. Channel amen lake Dream Girls. Songjali Ninglengpi pule search ta nangklang he, Dream Girls pule search ta nangklang he. Damra subscribe tang tha. Aningkanvang tame YouTuber Meet Up kepipon thek apot. Athema ningkan isi langdam-etlo pulote, ningkan hini, ningkan kethom an abang ke monit plengse titi ning arong dun. Tame penang an abang ke asapso ing-ar chenang nanglo. Sita moning abang ke pa-ong thu chenang pu jalo neli abang. Anuttin aphan tam choningrilo, moning ke vang vang-et nang. Penang. Pene thengmon peng chonam aphan dodo. Lasi la YouTube halo ta upload bom nang lapen keklem kedam kadokave abang ke lahelo. Chethan pon bom helo. Muthe lapusi neke video selam lam. Lapu nesi camera, back camera do. Jongsi lapu atheng me chelang rong lo pute imek kekli titi nangtum chinipo. Athe camera da si do koi ke ho. Lapu ke mo ta klem ne do. Imethang mohor chelang ne do lapu lo lang ho. Dak camera lo lang ho. Yo, non ne dak si dolo. Lapen non netum kadokave YouTuber aputhak kethan bomlo. Lapen jo, latum ta ketong. Yo, ne kate wara bidi guys. Lason cholo. La alangli si kecho kecho la abang ke cepat tutup lo. Lapen alangli finance secretary. An chodunlo pulo don art. Kadokave sitame an chevang. So, don art non abang ke an chodunlo ya. Kadokave sitame an chevangsi lo ya. Buta ya. Pu korte keman nami an cholok lo ya. Pu Vishal Vlog tame dolo. Pu sar keman tame an chevangsi lo, lasi non an an che jare lo. Sir. La arje paklang dak pen ilitum ingjar dun phoi lo na. Nek. Hello. Nang de. Adrone hapon le letik ek nek hing hang tha. Athe pina basi tong rusi bong le tuan te collection kok po. Ilitum pini kachetong ta pharo hini kachetong kachetong lo. Lasi lun ta arju ponpin lo na. Kokana lang ponpin lo na. Penap si kachetong pote pharo hini. Nama ke video kachesemar lo ko de, yang penting sitame yo. Mongol Singh family hini kaike sitame la Mongol Singh family YouTube channel a video edi langdun ver ti la yo. Hini ke mane di kopai kini den ladak bike YouTuber meet up lo. YouTube channel amen ya, Arun Ejang. To angton akorte ingjir do-an tame Arun Bor family atum aphanta support do-ik tha lapen bon-an ke subscribe ik tha lapen like comment ik tha de ho. Lapen pini chetong lok yo, pini kopai event chetong lok lapen, lapen Oh. Kopai event mo, family an chetong lok ko. Kadokave family an support. Pini chetong long chit lo yo. Pu alangli Debo Teron alangli, alangli YouTube channel ta, koson amen de? Arun Ejang Family. Arun Ejang. Arun Ejang Family channel abang nanglitum subscribe ik tu. Kelangdun chot pen ke ilitum kachinghon kali. Subscribe ta subscribe ik nangji alangliphan ning pachiri aphan. Please subscribe and bell icon dabai non, lake alangli ka-upload pen notification nangpi tu. Lalo, lasi choro lo pu Debo Teron alangli YouTube channel sitame neli kaike sitame a video langdun ver. Kalang, choro lo, choro lo. Sitame langdun ver lo, lasi. Pini kachetong long ladak pen tame kachetong long tame first time na. First time na. Okay, okay. Tame first time na, lasi kebang tame lasi nangchetong long. Lasi YouTubers keman tang atum, keman tang atum sitame, keman tang atum ning kachetong bik no, kevang bi atum nangtum de atum dolang pong de bang no. Yo, pini ik sitame nangchetongdun lo yo pini. Dak YouTuber meet up la. Na pensi nanglidun rok la ne? Rongphar lo jo. Oh, lapu pen ma yo. Non ne ani chopo de latum ke last lo, netum chotang-e jadet handi. So, donmar atum non abangke jo, program. Hello. Kejut koson lo mate kachekan pini kachetong long mane di dak Fight Karbi Anglong YouTuber meet up lo, neli tame pining si first time nangchetongdun, lasi post. Hodai ke a video along si lang long chot di, lasi pini ya ke bang kereng kachetong long pa ning chingsam tik ano sa. Hello. Nangli ahin pen. Ini ithe thini alam. Nangpu ding. Ya, lo chetong long le atum do YouTube along video kepi atum ta do mati. Kalang. Sa lahai atum pen. Chetong nang pusi laso a-meet up bilo ke pini an abangke ma pining an ke nangtang chetong longlo. Kalang. Moning mane atum sitame chetong long. Chetong aphan hai si jirpo kadokave. Klem raprap, chethan raprap, bidi chipi raprap, ajirpo an chetong, jirpo jirpi an. Laso abisar. Chetong longlo ning arong lo. Lasi non abangke netum abangke kebar. Okay, da, da, mi jami da. Da, da, da. Non abangke YouTuber meet up pini kedun long pen non hem kachevang non het si hem nangli lang yo anba. Sor abangke nanghong kok lo ke, nangkachingtung ong lo ta pini. Kelang tung ong lo ne ta. Longdun lo bonang ta. Perde video yu sitame kelang tung ong lo ta de la ya. Lasi video paklang. Sitame non het si nangli lang donmar atum kelang lo, YouTuber meet up I card lo, lapen ladak photo chepabonji pute methang lo chepabon nangpo, anmar de la. Dak pini Jinu sir abang nangchetongdunde pon tidi, amat dak president signature abang longledetlo, amat la secretary la Christine Teron a-signature abang dolo yo. Lalo Jinu sitame pini apor avedet ma nangchetongdunde la ke. Mai ni gila ta. Si kadokave pini kachetong an sitame ning arongpik anlo, yo la sitame aning nangrongpik anlo, hem dokok sitame adi. Ning arongpik. Lasi kadokave sitame non abangke mo kevangji aningkan sitame chetongthu nang, lasi ne sitame pining si first time nang, lasi donmar atum pini a-video abang la-an melo, lasi a-video abang dingpikji, lasi episode 1, 2 dokok ta thek, lasi kadokave sitame nangtum lang-oi support noi lapen la-an melo de ha family.